people, na me be this. I come come make I come tell una one gbedu wey dey town. Na Zalo TV. Hey, make una go, the latest Benin movie. Una go see am brekete for there. If una never subscribe, una tell who go tell who go tell who go tell who. Make dem run go subscribe for na Zalo TV. If it's not a hit, we are not involved. Sazuwa. So Sazuwa, why you go back to you na Sazuwa? Hey, Jimmy, guy, you get mind. Sazuwa, you get mind. So after everything, ọna khian sẹ Ọmọsẹde ẹse. U na rrie Abuja na ya winna, u sẹ na mu okhuo. U na wẹ marriage Sazuwa, ma khama imẹ ne ọ sẹ uwẹ. Uwu do na mu okhuo a dee. Sazuwa, guy, you get mind. U di Sazuwa. Ha! You too dey heartless. So, okay, dọmọ wẹ ye Ọmọsẹde, dọmọ wẹ mu ẹkhẹ, Ọmọsẹde khẹ. Ah, Sazuwa, guy, you heartless. Oyi mi la. Lao, ẹ na vbe na khu emwi na ye, eh? Na ọtiẹn Ọmọsẹde vbe ovbi owa, owa ghian vbe odọ. Ọ ye rọ mwẹ gbe tension in my life. Wẹ wa sẹ yẹn wa gua. Vbene ẹ koko iwọ ta sẹ ọtọ ta. Sazuwa, vbene uwẹ wa ru na, ọ khẹke na a mu otọ, a mọ wẹ gin otọ. A gele mọ. Sazuwa. Hey, Jimmy. Ẹ o, after everything, u na si okhuo a mẹ ne mẹ a gba oghe, uwu de na mu okhuo vbe, na mu okhuo vbe a dee. Wẹ mẹ gọ ama wẹ kẹkpa. Ya wẹ na ta, wẹ ta, e promises, e promise, e promise, e promises mẹ ya ma ghi fulfill ẹre. Eh? Ena ya ne uwẹ ta na nia, wẹ tobọ uwẹ, wẹ tobọ uwẹ. Ne imẹ gha wẹ na mu, I na fi Ọmọsẹde, I na fi ye otọ. I na khama wẹ, I te vbe gbe na wẹ, gu mẹ a gba ọghe Ọmọsẹde, wẹ a ru ẹvbo na based on trust. Ọ sẹ ne ima wẹ gba rẹn. Ọmọsẹde te do wan ma do biẹ, mẹ ma tu wa. Wẹ vbe tama imẹ a? You come. Wẹ ya imẹ họ. Wẹ ti mẹ. Ẹ ri shi wẹ. Ya ya khama wẹ ẹghọ ọmwa gọ biẹ. Sazuwa, who so don fit no ba wẹ? Anybody fit reach you? Ah, guy, you get mind. Udi. Udi. So who see the motor me agba, okay? Take care for me, oh, everything, all your promises wey you make to that girl. No one you fulfill. I'm so disappointed in you. Yes. Ha! Eni mẹ vbe ru na, eki mẹ do na, wẹ na, wẹ pa vbe a rrie Abuja ya winna, ya gua winna, eki mẹ vbe do na, wẹ tobọ vbe do. Awa. Wẹ, wẹ, I no get that kind mind. Iye mẹ mind down wẹ mẹ ni. E mind down wẹ mẹ ni. Awa la lo a mẹ vbe mu ẹ. Ha! Iye, Sazuwa. Ọ gha tu ba rre na sunu ughe, iye Ọmọsẹde vbe iye ẹgbẹ na, na, ba mu wẹ. Because of you, that's the way they fight for years. Ah, you for regret your life. We are regret enu ya ria gbọn ẹ. Ẹ o, wẹ, ẹ o, ma ẹghọ sẹ ma. U ma ẹghọ sẹ, ẹ kò gbe mi ọwẹ o. I no wan use this my eye see you again. Rhunmwuda, wẹ na ti mẹ mad ya sa Abuja, u na fi ekhọe werriẹ, u na change number wẹ, mẹ na reach you well. Imagine, imagine down. Ẹ kò gbe mi ọwẹ. I don tell you. If you come close to me again, you are gone. Wa ho ima. Wa ho ima, wa gualọ. ne do gbe kia. Wẹ ne u kere emwa, ma gbe esagiẹn kua dẹ. I ma sẹ na wẹ gbe esagiẹn kua dẹ. La wo wo. Peace. Peace I want. La moto wẹ wo kpa wo ma rre. Osa, na ẹ na gu yọ ghi nẹ vbe ata. You see, emwi ne ọ sunu na nia, mẹ tobọ imẹ, mẹ ma rẹn, eh? Wẹ ma rẹn. A ma vbe khama mwẹ wẹ Ọmọsẹde wẹ ọ gha rhan mwẹ wẹ ọ biẹ, ọ biẹ. Ah, I ma rẹn. I sẹ wa ne ke do rẹn ni. Mẹ wẹ ne imẹ vbe use ma do kpia vbe ya da mẹ forgiveness ni fan nẹ ladian wẹ ko mwẹ. Mẹ ma vbe ghẹ result mẹ wẹ na rre. Ọmọ wẹ rre ba. So I need to see my child. Of course, honey, you come for the pikin. Honey, you come for the pikin. Ọtẹn mwẹ gba taba, u na gie fue dẹ, u na gie fue nẹ owa. U ma vbe rhie ẹre, u vbe vbe họn ọghọ biẹ nọ, rhunmwuda ọmọ na vbe rre. It's okay, no problem. Wọ́n ti ṣá, ìdí àti ẹ̀rẹ̀, wọ́n ní sẹ́, ọkọ̀ kí ni ọmọ ni wẹ́ẹ́ rà bí? To know his father. Yes, na ọ gha wẹ a rre sunu. Ah, ọmọ na ma ra, ọmọ. Sama. Ah, we are like it. Sama, sama. Ani sama, ebo te sama. Ide. Wọ́n sì ṣá. Wàá mi ẹ̀fọn. Egbe ayé wọ̀ wọ̀ àánú ìwẹ̀. Jikọbẹ. Jikọbẹ, kọsi ọkpa. Ẹ, u ma kpa u ma rre, ẹ? Wọ́n ní sakaba ya dán ẹ, o wa ẹ. Iwa u sakaba lele ẹ. Let me see your back now. Let me see your back now. Wa ya, wa bu mẹ charge. If you let me charge, wait me. Ẹ, o mu de ma understand. That we don't go the Ya miẹn ovbi mwẹ wẹ na mọ piọn na. Gu mwẹ bẹghe ke wẹ. Okay, okay. Gu mwẹ bẹghe ke wẹ. Fine, okay. Ghẹ, ne I khama wẹ. De mu wan ru. Wa wa gbe mwẹ ye emwa, eh? Wa wa gbe mwẹ ye emwa. Ọ pian wa ya gbe mwẹ, wa gbe mwẹ. Ya gbe mwẹ. Wa wẹ, ọ wu wa wa wi. Wa gbe mwẹ, wa gbe mwẹ ye emwa. Ẹdẹ, ẹdẹ ọsẹ ko police wa kpa uma. Ẹ wẹ mi na yi. Kpa uma re. Ẹ tọ bẹ, u gbe mwẹ mi oyi ne a. Ẹ wa mi oyi wẹ, wẹ kpa uma re. Ẹdẹ ọsẹ ko police wẹ gbe. Move. Mọ, mọ diọn. Ana wana, as a senior brother to the show of this house. Ọmọ diọn hi okpia. Mọ ya wa mo de ugu. You leave my house and the akpata for this show now. Imagine so kori gbọ wa wa. Leave my house. Why, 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 why? Ẹ! Ẹ, ẹ, ọ̀dà, ẹ, ẹ, na lọ pia. Ya gbọ ya, ya gbọ ya gbọ ya gbọ. Ya gbọ ya gbọ ya gbọ. Ya gbọ ya, I will come back. You come back. Yes. Ebo ya viọ Abuja, ebo ni viọ Sapilokua. Move, leave our house. They fiọ wọ kpọm fua. Ugbo a woman. Wa fọ mi ma ti. Mẹ nọ mẹ wọn dun afian wọn. Leave my house. Leave my house. Come on for our house. Kpa ma re. Biọkọ. Awo ya mi oyin. Wow. Dosa, u miẹn ra wa. Wo wa na wa wa je na yo go marry. No scam. Uyi, ọghe ne a ta hẹ, irẹn wẹ emwi ru, ọ gele offend you, yes. Emwi ọkpa nọ rre evba, ma vbe wẹ ọse ma khin. Ẹvbo na, ẹvbo yọ khin ma keko. Emwi rhọkpa i sẹtin ya ne ima vbe rẹ. Enọ si ne ima na call wẹ vbe Abuja, odẹ ne ọ ya vbe stop. You see, ọghe ne ẹmwata, emwi ya na do fi wẹ kevbe wẹ enọmba mwẹ ne I gha lo ne uwa rẹn, ẹ na fi ẹvbo yẹ. Rhunmwuda ọvbokhan okhuo ni mwẹ miẹn rhunmwuda ẹre, ọ ma gu mwẹ na wẹ okay, ne I do khama ruẹ, I gha vbe tama ruẹ, ọ gha vbe ya khama message. Eni ya, ọ ya mwẹ wa vbe na wẹ ọ ma ẹre ne ọ sunu, I ma rẹn ẹdẹ khama ruẹ, wa rhie ẹko mu ẹdẹ. Ẹhẹn, rhunmwuda iran gha ru mwẹ, iran gha ru mwẹ, iran gha ru Abuja ni. Egbe ọmwa ya mwẹ khama ruẹ, ma ruẹ gha gu na wẹ, u gha vbe a rre position ne imẹ vbe a ye, u na mwẹ rọ mwẹ ye vbe odọ ni, u na miẹn egbe na ni. Wẹ tobọ uwẹ, uwẹ vbe kue yọ, eh? Ọ ma gha re fault mwẹ, eni ya sẹ na yin wu yin mwẹ ni, eh? U la iyobọ, ne u gu, ne u gu, ọ sẹ ma ruẹ. A ye te na ta na, eh? Odin. Ah, mẹ mẹdi. Mẹ ma vbe believe wẹ te wẹ gbe ne uwa na at all. I ma believe after so many years. Uwa ti wa stay. Even u ma vbe call, u ma ti vbe call ọvbokhan, okhuo, Ọmọsẹde, mẹ nọ, mẹ ne uwẹ vbe tie ọse. Wa vbe gbogbo call mẹ, ẹ ka ma Ọmọsẹde ọse mẹ, okay, you keep it as a secret, at least if any, I follow up here. Ẹ o, nothing, nothing at all. No one just kept mute like that. Ma vbe rẹn wẹ, no, you no, or no we. Ah, ah. Wẹ, ukhu afian ma, agbẹ gha fian vbe dia. Ọmọsẹde, with her condition, ọ do biẹ. Ha! My brother, no, you no do well, honestly. I when I go down there, ma ru se, ma de yin se. Ha! Irẹn ghi ma yin se, mẹ tobọ imẹ, mẹ gha irẹn ghi rhie abi. Yes. Imẹ ma kha wẹ I'm right. Irẹn ghi rhie abi. But sokpan nọ, la wo, but, sẹ ma wẹ ni. Ẹmwẹ ke ma wẹ lẹ gbe. Now, mẹ mwẹ problem. You get, ye mwẹ problem at all. Ọmwa ne ọ khẹke ne uwẹ ya rinmwian, ọ khẹke Ọmọsẹde ne ọ biẹ nuẹn. U ya rinmwian, me, I no get problem. Ẹhẹn, iran wẹ ọse ma khin, ọtẹn ma khin. But Ọmọsẹde ọ khẹke ne u ya rinmwian, wa rrie owa ẹre, u ya rinmwian. Rhunmwuda ọ biẹ nuẹn nẹ, my guy. Yes, yes, iran ni, eh? Ọna ne uwẹ ta na, mẹ make effort, you make a move. Imagine ese evba ni wẹ ne ya miẹn ovbi mwẹ. Yes. Ọtiọnrẹn, ọ pia ẹghẹ ya okhun khun khun, ọ pia ya khu mwẹ nian. It's the same thing. Eh? So, ẹ wẹ te ma make a move wẹ ne ya miẹn ọ, ya miẹn ovbi mwẹ. No, ovbi mwẹ nọ, yes. Iyẹn ba sin ọẹn. Ovbi mwẹ nọ. So, kẹkẹ ni gba ọghẹ, ọ kẹkẹ ni vbe a gu ẹmwẹ. Eh? So, I ya kode kode, but iran ma rhie ọmọ ta yi. Eh? Wa ghe, wa antagonize mwẹ. Ẹmwẹ iran, because agbo ya na, the way everybody dey feel, ẹmwẹ iran. You get, you still dey their shoes, we have your own set, no, we have your own sorry. Yes, any So, na normal thing. Yeah. You get, so they should also calm down. Ovbi mwẹ rre evba nẹ, ọ wẹ ne ọ biẹ ọmọ na, ẹnẹ ne ọ koko ẹre. So, iran gu mwẹ miẹn ovbi mwẹ. Ne ọ biẹ ọmọ nọ, ọ si owẹ na wẹ vberriọ. Ẹ ni ọ sẹ mẹ te kpa vbe ẹvbo na, mẹ ghẹ Ọmọsẹde ama. Wa vbe a blame mẹ, wa vbe ghẹ the other way round. Eh? Wa vbe ghẹ, effort mwẹ nian. Ya ẹvbo ama vbe wa si wa abandon, abandon ẹko vberriọ. Uwẹ, u te ya rinmwian ne uwa. Isẹ wa rẹn ne kugba kẹghẹ, gbinigbina nọ. Ma, I don't know, I don't know. How you do, Nathan? You still need to try harder. You get, rhunmwuda owẹ rre evba nọ already. Yes. Ẹhẹn, so, wa ye ya rinmwian. Ẹgie, anything ne iran ru wẹ, ne ọ da wẹ, wa ya ye evba. But I know say Ọmọsẹde, she's very hot. You get? Maybe ọ die now. So any reaction ne iran wa make vbe ẹghẹ ne ọ wa ko si a, wa biẹ ọre. So, wa ya ne u ya rinmwian. Yeah, well, since we forgive me. Mẹ vbe ya normally. Emwi ne ọ vbe sunu ma vbe uwẹ, a vbe ye evba, eh? Ya rinmwian, a ye evba. Ah, a lele ẹre nọ, a rinmwian. Anyhow, because arena rre nẹ. You get? Yes, yes. Wahala. Wahala, uyinmwẹ nẹ egbe, egbe sunu ọdọ vbe nian, egbe sunu ọdọ vbe, egbe sunu. Enọ ya mwẹ mobọ sẹ khian kegha re, emwa, ẹmwẹ uwa vbe Osazuwa, irẹn ghẹ kakabọ wa bu, and I ma vbe blame wẹ yọ at all. U mwẹ the right ne uwa ya mu rhunmwuda emwi Osazuwa ru ni, ẹ ma, ẹ ma, because ọkpa rrọọ ne uwa ru egbe ni na, ne uwa ru egbe ni da, ne khian react. Because emwi dan, mẹ ne ọ si ọre sef, imẹ gbe iyọ. You get? Even vbe do ghi lobọ nọkpa vbe ghẹ ẹre ne ọ sunu sunu, nobody is above it. Eh? Emwi ne ọ wa danmwẹ vbe matter na ya. Akpa wẹ, after all the suffering, vbene ọ sẹ ya sẹ nẹ, deghẹ wẹ rre ẹvbo na, iyobọ uwẹ vbe ye vbe rrọọ sẹ, vbene I ya ẹtin koko ọmọ na, do wan ladian vbe na wẹ, maybe wẹ ẹghẹ ne Osazuwa ghi do vbe ya ladian, ọ ma vbe rhie okhuo rre. Come, come, come. Come here. Ọ ma vbe rhie okhuo rre, ẹghẹ vbe danmwẹ. Ẹghẹ vbe danmwẹ. Wẹ i wa dee, wẹ na wa mu okhuo rre, wẹ na wa mianmian wẹ, ẹ vbe ọghe ọmọ ne ọ rrọọ, wẹ na wa mianmian wẹ u dede vbe sẹ okhuo ra ye owa. Ah, ọ danmwẹ egbe, iye ne ọ rrọọ ghi ru sẹ. All this while, iran vbe iye iran guan. Iran vbe iye guan, iye wẹ irẹn ma miẹn. Iye wẹ irẹn ma miẹn. Ina gbe ya gha oghian wi ọ, emwi rhọkpa sunu, iye wa rẹn, ọ ma vbe guan. Ẹ wa wa. Mẹ sẹtin ya ẹbọ ẹvbo na bata. Ẹ o. Emwi ọkpa rre agbọn na, ne ọ yi mẹ yayi abọ. Ẹ ro. La wo wa ya ẹbọ rhunmwuda. Ọ ma ya wẹ ọmwa ọkpa ya ghẹ, a wo wo ya ghẹ, rhunmwuda obọ nẹnẹnẹ. Wo ma nu vbene a mu ọmọ na gie. Wa ya ẹbọ rhunmwuda, ne mẹ na take care of ọmọ, take care of wẹ, take care of ọmọ ne u biẹ nẹnẹ. Oja, oja ya fẹfẹfẹ ni mẹ he. A i ru eni, a i ru eni rhunmwuda nobody is above mistake. Enọ sunu, enọ sunu. Eh? Ọ vbe try ne ọ vbe explain ma mwẹ, and I see reasons with him, ne ọ dia re owẹ. Ẹ vbe ruẹn. Eh? Obọ ma vbe sẹ evba vbe uya ne ọ gha je, ọ sẹ ma de ne ọ de yi. Ọ wa ma nẹ. La wo wo ya. Ọ ma nẹ. La. Ọ vbe gbere do rinmwian wẹ la ya bọ ẹvbo la o. Because condition ni wa ye na na ya gbe gbọ wa, because wa ma ma ẹn na. Ọ vbe bu wẹ rre eke ne u je ma vbe ma ẹn. Eh, ye ma ghi eke ne I je wu the two side. Eh? Wẹ te wa rrọọ vberriọ na. You need him to take off his son for you. Eh? Wa ya bọ, u la wo wo. Ya wo, gbe ye no biẹ. U ma vbe gha wo wa vbe a wo wo ẹ. Ya. Rhunmwuda yẹn rre obọ ẹ. Wọn a vbe nọ khian mu ọmọ na gie. U la wo wo. Ẹghẹ okhuo ne ọ rrie ke Abuja rre because mẹ tobọ imẹ ẹ. I ma like okhuo ni at all. I'm not in support. Igue ẹgbijọ. Awa ọsọ awa mi dan. Igue ẹgbijọ. Ẹ ne ọ gba ru. You get? Anyway, ya wẹ na, uwẹ do, uwẹ ide na ghẹ, you are backing up. Uwẹ ghi rhie obọ yin vbọ ne okhuo ni mi na ma adakha yan ẹn. You get, you need to fight for what you want. Ewo, you can't be, because mẹ wẹ sẹ vberriọ, you are not a weak lady. You need to fight for it. Eh? Ọ gha do rinmwian wẹ la wo ya. Ya bọ ẹre rhunmwuda erha ọmọ nọ. Yọn yan bọ ẹ. Wọn ma vbe nọ a mu ẹgie. U ya bọ ẹ. Then, ne ọ wu yẹn mu ke Abuja rre ni, u face ẹre. Wa rhie body ne woman ni, a wo khian lẹ ye ẹvbo na rre. Ẹn, wa si ẹvbo nọ, nọ, you don't care, you don't mind, because eni wọ yan Osazuwa, wẹ a rẹn gie Osazuwa ghẹ o, ne ọ mu ke Abuja rre ni. Ma wọ ni a wẹ ima vbe viọ dagbe. Esi yẹn vbe si mẹ hẹ. Rhunmwuda na Abuja. Ẹdo na. Yọn bu mwẹ a. Yes, yọn bu wẹ a de, you have the right. Iwẹ ni wa te wan wa ghẹ that's all. But most people vbe gu mwẹ guan nẹ, and wẹ wa vbe ọse mwẹ kakabọ vbe uwẹ, wẹ do gu mwẹ guan. You understand? Awo, lao. You understand? Ya vbe try. Ya, ya, boy. Ọ wẹ gbere lao, wẹ, ẹ ha ẹ fua. Ẹ ha ẹ fua, ne ya, because eni wa ṣe na na, iye ma, iye confusing. Owa ma ma eke ne uwẹ je ma mẹ, nobody, nowhere, ya zigi, zigi, zigi. Ne do a wẹ ne ọ ma khẹke. Eh? La wo wo nu si ẹkẹ gbe, ya forgive ẹre rhunmwuda ọmọ, nu biẹ nene. My true friend. Wẹ si, ima dede vbe nọ wẹ wẹ wa wan vbe wa re. Na, wan jọ bẹ na. Wa na, na. Party. Osaremẹ. At last, finally. Osaremẹ, where are you? My son. U miẹn ọnii na, abi? Wa wẹ ne ima khian. Ọmọ sẹ. sẹ wẹ, emwi hia ne wẹ, emwi ne ọ khẹke. Iran ghẹ emwi na gbe ni koda. Emwi ya biẹ. Sokpan ọkpa nọ ne I ta eta, la, ọ kẹ ne a rhie ọnii miẹn oligbo, u ma rhie ọmọ ta yi, eh? Never feel like before. Yeah. Eh? Ma, uwẹ ghẹ ma wẹ ne u ma kene gba. Ọni vbe sẹ ma vbe ru ra ọmwa nẹ, igba rẹn vbene ne ọ sunu ya ẹghẹ sunu. Eh? Ẹ gha mwẹ egbe ọmọ vbene a na rẹn. Ma wẹ ma mwẹ egbe ẹzọ, wẹ vbene ma ya wọn. Ọmọ ne ya vbe koko ye dọgha ma ẹvbo ne ma koko, ma vbe dia kpa. La, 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 la. Kasuwa. Enọ wẹ de mẹ gualọ wẹ lele owa ya. Kasuwa, emwi ọ nọ baby daddy. U mu ọmọ, mẹ mẹ wẹ wẹ ọmọ vbenian na. Ẹ Kasuwa. Ẹ o wẹ na, unu gbe ye tama wẹ ne u biẹ egbe ne ọ da kpọnmwẹ. Unu gbe ye tama wẹ, vbe ọ gha la ukpo na dee, ne u ya la ukpo nọ kẹre. U ma kpọrọ ne ọ sẹ ukpo mwẹ. U do lele ọdafẹn mwẹ mudia vbe otọ etọ ọghẹdẹ. U ma kpọrọ ne ọ sẹ ukpo mwẹ. Ghẹ gie nẹ the first and last. Ya dẹgbe miẹn wẹ miẹn ọdafẹn mwẹ. Ke uwẹ ke family wẹ, ẹdẹ gbe uwa vbe Ẹdo na. Uwẹ, uwẹ ke uwẹ ke family wẹ, ẹdẹ gbe uwa vbe Ẹdo na. Yeah, is your life. Eh? Ẹhẹn. Yeah, ọna mwẹ emwi ne a ta. Don't ever. Eh? Uwẹ family wẹ. Bring it on. Bring it on. Na me dey follow dey do rubbish. Na me dey follow do rubbish. Sazuwa. Wa nene, aduna lu ẹ, Abuja ni wa ṣe vbe otọ ni. Ẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ghi mẹ dẹ, wẹ miẹn, wẹ miẹn. Ẹ vbe ẹvbo na. A ẹ nọ mẹ. Ẹ vbe ẹvbo na gẹ. Uga wa. Sazuwa la wa. Lele wa. Lele. Ẹhẹn, lọ ẹ. Emwi ne u gbalọ miẹn o. Emwi ne u gbalọ miẹn o. La wa. Sazuwa, wẹ ma miẹn. Sazuwa. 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 Sọ ike mẹ la kue mi na. Ẹ o, ọna emwi ne uwẹ do yi mẹ aro miẹn vbe Ẹdo a. Emwi Osa Sazuwa. Ne emwi ya ni unu ẹ, uwẹ mu mẹ a dẹ Ẹdo. Eh? Ne u do ya ne wa ti ya koro Sazuwa. Ya wẹ. Ya wẹ Sazuwa. Emwi ya ne u gha gualọ, ivbi enu vbe Abuja. Uwẹ khian tama mẹ, ọ ma gu mwẹ ọmọ a. Sọ ike mẹ la kue mi na. Eh? Vbe kẹ ya ẹre mẹ ọmọ ẹ? Eh? Abi wẹ vbọ ku ẹdẹ yọ, wẹ ya họn wẹ, ọ biẹ mẹ a? Vbọ ku ẹdẹ yọ, imẹ ya họn ọ biẹ, ọ kẹ wa hin wẹ nene mwẹ ọmọ ẹ. Wẹ wẹ mwẹ ọmọ ẹ. Vbe kẹ wẹ, okay, wẹ ni ho mi a. Ọ bi mẹ nọ, that boy is my child. Erriọ nọ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ẹ o, ọ ma ta ne u yan divorce mẹ ne u rhie la owa na. Wẹ yere ọkhua wẹ a. Ọkhua wẹ a, ne u ka dọ ma sọ nọ na. Yeah, you understand? Marriage, I explain my own, you understand? Mẹ ya explain. Yes, then divorce. Okay, divorce wẹ ta ni. Ọ ma ese yọ ni. Yeah, divorce wẹ. You're my wife. Sazuwa, rhie ovbi big man yin. Sazuwa, rhie ovbi big man yin. Ẹdọ na rre na wa wẹ na ẹgbẹ ma. No problem. Wa wẹ na wa vbe ye egbe ima ma. Fine. Wa wẹ na wa vbe ye egbe ima ma. Fẹ mẹ mwẹ issue. Mẹ mwẹ issue no da wẹ na ọgua na ẹtẹti gbe mẹ gu wẹ. Ẹtẹti gbe mẹ gu wẹ. Mẹ wa na mọ gbe mẹ Sazuwa wa ni ya mẹ. Hey, Osayiki. Osayiki wẹ kọ ya mẹ. Sazuwa bọ hin. Emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ te sunu. Uwẹ khian kọ mẹ emwi ne ọ sunu a. Wa tie ọmọ na tama ovbi wẹ ghe ọmọ sẹ dẹ ama. Eh? Wa tie ne ọmọ na tama ovbi wẹ ghe ọmọ sẹ dẹ ama. Ọni, ọni sunu na. Ẹ o, ọ ma kẹkẹ ni gui na. Iye ọmọ kọ da rre ni dọgbe ni vbiẹ mu. Saiki wẹ gbọ yan mẹ. Sazuwa, ẹ gẹ ba ni Sazuwa, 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 Sazuwa. Fimẹ ni, fimẹ ni, fimẹ ni, fimẹ ni. Ovbi ase, ovbi ase, fimẹ ni. Ima ma nọ ase, ima ma nọ ase. Vbene u te ya zẹ? Eh? Wẹ ne ọ vbe mwẹ ọmọ okhuo, u na gie ọmwa vbe, vbene imẹ ye sẹ ne ovbi uwẹ sẹ, u na gie ovbi ọmọ fia. Wẹ, ọmwa nẹ gu imẹ. Wẹ. Ya zọ ne zọ vbene u do vba vbe. I kha wa wu owa. Ah, Osa, you can't say me. Hey! Hey! Je la wo. Ọghọ ne gbẹgbẹ ye gbe. Ẹ gu tama wẹ, ẹ gu gbe gbe okhuo ẹ. Ẹ gu gbe gbe okhuo ẹ. Ọna, Osayuki. Ẹ gu, ọwẹ na gu ọhẹ rriọ. Ne wẹ ne u gu ẹdẹ kọkọ ne u gu do. Ọhẹ a rhie ọmọ sẹ je. Gu ọmọ wu ne u wu. Kpọta o. Ovbi big man. Wẹ na rhie emwi ne ọ ye. Wo wa na. Ọ kẹrẹ vbe abọ. Aye, eje ọghe ne ẹmwata. Emwi abe ni kun ọkhuan imẹ. Ne imẹ ya ye Osayuki kpa vbe Abuja, ne I gha die Ẹdo. Emwi abe ni kun ọkhuan. Ẹre nọ, Osayuki, rhunmwuda wẹ ra mwẹ igho. Okhuo ọ gbọ yan mwẹ. Osayuki na mu imẹ ru, ọ na tu wa sẹ. Oh my goodness. Ah. Ẹdẹ ne uwa rre ni, ma miẹn vbene I ya ghe uwa hẹ. Rhunmwuda, u ma tama ẹvbo rhie ẹre dee, de te uwẹ tama mẹ. I wẹ, ẹ rhie rre, ẹ rhie rre emwi mwẹ. Ọsẹ unu ọsẹ khọe. Ẹ o mẹ ma ẹ. Vbe a gu rhie a jẹ do? Eh? Ẹ o da miẹn wẹ, ra fia. Eh? De te ra ma ghi wu. Wẹ te kan Osayuki kan Ẹdo. Ẹ Abuja wa ni ọ gha ye. Ọwẹ ma zẹ. Ọwẹ ma zẹ Osayuki. Iye. Ọwọ na ọ vbe ọda. Iye, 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 wẹ, ẹ, ne a wa ta vbọ na hin. Gu mwẹ wa rhie ẹvbo wẹ, ke a wa miẹn ẹvbo wẹ, maybe emwi ne ọ sunu, ọ ye khọ ba, ọ na yin uwu imẹ na. Vbene Osayuki ma na fi werriẹ, ọ ma na fi werriẹ, ya i mu Osayuki, eh? Ya i muẹn. Esesi ya i muẹn, I ya mu fi single cell. Ọ la single cell ni, ọ i mudia la, i mudia ne ọ khian ye. Ọ i lovbiẹ la, i lovbiẹ ne ọ khian ye. U ya rhie, ya wẹ. U ya rhie Kabuja de no fi single cell. Ẹ wa tama wẹ ye. Eni a wẹ ni. Rhunmwuda, ẹ i gbe okhuo. Ugbẹn ni a gbe ẹre wa ni. Ẹ o. Uwẹ mu ye gha. Ọ yo. Ẹ yo. Iwọ ọ yo. Tami ọmọ Sasuwa. Ọma. Uwẹ emwi rhọkpa rhọkpa. Emwi ọkpa mẹ deghẹ vbọ. Ha? Ne a ya khuọnmwi tan, a ma tama sẹ. Ne a ya miẹn wẹ egbe wẹ a rhie ovbi ọdafẹn, a do amwẹ okpokpo, orhiọn sotọ. A vba ya rhie ovbi ogue ma sẹ. Ọvbokhan na ne ovbi okpọmwa ne u mu rre na, ne u mu rre na. Ọ ma. A rhie oya ne ẹdẹ ma sẹ, a rhie oya ne ẹvbi, ọ ọgbọn, orhie ne ẹdẹ ma sẹ ya rhie ne ọgbọn. Uwẹ mu rre na. Ọ wẹ ima sẹ. Sayuki. Mẹ ma gbe ya wa mẹ dẹ. Sayuki. Ma gbe ya wa mẹ dẹ. Sayuki. Ma gbe ya wa mẹ dẹ. Owa da sẹ mẹ vbe kere. Erha ima da sẹ vbe nọ, I wa mwẹ igho. Ube wu mẹ dan do ayin. Eh? A vbe te na ta vbe nene Abuja, wọ mi vbe ẹmọ vbe a gu, ẹmọ vbe khu ẹ. Yo ya ru lele. Eh? Okay, wẹ vbe ya tuan wẹ rhunmwuda mu ọdún lele mẹ, okay. Fine, ẹ ma ni wa gbe ẹzẹ wa kunu fua vbe dọ ni. I na wẹ ni wa vbe la wa. Eh? Ọ de wa khian vbe. Ọ sẹtin nẹ. Rhunmwuda wẹ, I gha tie ẹre obọ mwẹ ye ọghuẹ mwẹ. Eh? Wẹ na worry. Wẹ ne ọ ma na fi werriẹ vbe time a, erriọ a wẹ. Ya i muẹn. I ya muẹn fi state. Single cell ya wa ka mi na personal. Ọ ma fi werriẹ, Osayuki, ọ ma fi werriẹ. Egba gbọ, ọkhọ, gbe emwi ọkhọ. Wa te so wa na. Ẹ ti do a mu ya gha vbe owa mwẹ. Ọ ma na fi werriẹ, Osayuki. Egba gbọ, ọkhọ, gbe emwi ọkhọ. Ọ ma ye. Ha. Sister, what are you? Emwi ne wa vbe miẹn wẹ so da o. Ah, ẹwẹ na wa mu ẹkpo. Sister, mo wọrọ wẹ wa rrie sa. Egbe wọ mwẹ nẹ. Wẹ ne okhuo gha gha rre gbe owa nẹ, emwi ya ne ọ sunu na, bia ti gbe ru. Sẹtin la ọ ya kpa. Wẹ kpa. Emwi la, emọ nọ, ọmọ nọ kpa, ẹ la, wo, ẹ wa do, egbe wọ mwẹ nẹ, I ghi sẹtin, I ghi sẹtin. Iboda rre, iboda gbe la, wo, ẹ kpa. Iye sẹtin do ya mwẹ kpe, ọmọ nọ la wa. Ya gbe iboda, gbe iboda rre la, wo. Brother, sister, fight. Brother. U mẹ ghe ni na wẹ vbe. Oya, what's your name? Sorry. Brother, welcome. Sọ khin wa mu ẹkpo ni. Ya Abuja, egbe wọ mwẹ ne ghi sẹtin. Ah, sọ khin wa na yi. Eh? Ovbi ẹzọ kherhe na wa vbe gui, ọyọn wa ya wẹ wa vbe rẹ kpo wo ya Abuja. Eh? Ovbi ẹzọ kherhe na gui. Ọni ọ si ẹre ne u na lele ọmọ sẹ dee. Vbe ọmọ ne ọ bibi odẹ? Eh? U gha lele lọ ni sa. U ghi bẹghe wẹ. I ghi sẹtin, I ghi sẹtin sa, wẹ sẹ emwi ya nu. Ah, ah. Eh? Wa sunu wa. Wa sunu. A sẹ wẹ mwa. Wa ma kpọrọ ghe sista, ọ ghi akpa. Ẹ, ya rẹ emwi, I ghi sẹtin gele lu wa rrie ẹbẹ u rhie ru. Ọ ma ghi rre ne wa su wa su kpo. Uwa. Igbe to azagha. Sumẹ sukpo, la vbene u do wu. La vbene u do wu. Ẹmwẹ kha gbuẹ. Ẹmwẹ kha gbuẹ. Wa miẹn na yi. Wọ́n yà tẹ̀ bàbá yà ń yẹn. Wà á yà ọ̀hán náà gbẹ̀ wọ́n bí. U ghi gbe mẹ werriegbe. Yeah, why? E face me travel. My face travel. Slap me back. No, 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 no. Hey! A prayer and a prayer. Ẹ ti mẹ fast is gonna pa. Wa ma fast and fast be be. Wa yun we mo mama you are sita. You shut your mouth. Ye igbu big grand you are. Come here. I no kaka ti for bi wewe. U ma ma no le lo mudia na. E be like say you no know say I dey craze o. E be like say you no know say I dey craze o. Ose o. Ọmọ ni aja discharge, wa ti ẹ gẹ psychiatric hospital. Ebe di me Yerusalem. Ẹ wẹ do mare. Ebe di me Yerusalem. Uyu ya vẹrẹ owó ni ho. Owó ni ho wẹ. Ena kuri oni na, iwo na. Wa oni la wa. Brother, wa get back. Shut your mouth. Uta ma mẹ gugu bi mede. Kwame, Kwame ba goi. O ki me oku Kwame yo. Are you okay? What's wrong with you? Eh? Bẹghe, ọnii na lele ẹka Abuja rre. Iye te. What's here? Iye te. Kai, wẹ gu ẹre te? Ah, ma de la ka tọ. Ekhue de mu wẹ zẹ, ekhue de mu wẹ kaka, ekhue de mu wẹ. Wẹ miẹn ru ni mẹ. De sister, imẹ ghẹ je school. Wẹ, brother Igwe guan, ọ do send igho gu mwẹ, mẹ do ya je school. Ighe brother nọ, ighe brother nọ, ighe brother nọ. E brother mẹ gho, e brother mẹ gho, e brother mẹ gho. Wọ́n sọ na wu wẹ te, that way igho ghi guẹ na. Nọ ya bu ima die do na igho ghi guẹ, unbroken nẹ ya fo. Anyway, anyway, sha, anyway. That was your brother, you left, ọgọmọ sẹ de. Ẹ kì í ṣe owó tán náà. Rọ gbọ gba lọ nọ rulẹ. Ó gbẹ ìwà kìn, wọ́n tẹ̀ bọ̀ mẹ́. Wẹ. Awa kira wa. Wa te na wẹ ma sẹ, oye lẹ, wẹ bẹghe a wẹ sọ ẹ. Brother is a man, he ain't no power, I know what my brother can do. I know what capable of. Oye rulẹ gbẹ do. Oye, mo, oye ko wa la de gbẹ. Ọdẹ ọdún libẹ la wa. Oge ne ma jaji. Wẹ. Ogo time ma jaji. Ogo. Ẹ gha te mo mẹ iwa wo wa na. Hey, I dey look you up for your master. Not that fair with you. Ige wa da wa chamo. Yes, ige. Wẹ. E brother rẹ mi ata mẹ, emwi ya fẹ nu ta ya ha mẹ. In fact, mi vbe khama sister ba ẹre. E sister ma gbe, e sister ma gbe. Avbe ẹko ma vuọn mwẹ. Ọfian zẹ nuẹ rẹ, bẹghe wọ fian. That cut me for you. Evba evba ẹre owa owa na. Wọ yan ẹghẹ nọ ne a lele vbe owa na. Gani fian zẹ nuẹ rẹ. Azẹ na mu ka Abuja rẹ, ọ rhie nuẹ nẹ. Te wọ ji ọtẹn na wẹ ma sẹ, wa eno do a tu oghe. Wa kpa nu owa na, ẹdẹ agbo lelo, wa lelo ekhian. Te na wẹ ma sẹ, ke na wẹ sẹ. Ene esan ni ma sẹ. Iye brother wẹ wọ na gbe o. Na wẹ ma jaji. Oghota. my people. Na me be this. I don come make I come show una one gbedu wey dey town. Sandra Love TV. Hey, make una go, the latest Benin movie. Una go see am brekete for there. If una never subscribe, una tell who go tell who go tell who go tell who. Make dem run go subscribe for Sandra Love TV. If it's not a hit, we are not involved. Bẹghe, ọnii na lele ẹka Abuja rre. Iye te. What's here? Iye te. Kai, wa gu ẹ te. Ah, ma de la ka tọ. Ekhue de mu wẹ zẹ, ekhue de mu wẹ kaka, ekhue de mu wẹ. Wẹ ni ẹ ru ni mẹ. De sister, imẹ ghẹ je school. Wẹ, brother Igwe guan, ọ do send igho gu mwẹ, mẹ do ya je school. Ighe brother nọ, ighe brother nọ, ighe brother nọ. E brother mẹ gho. E brother mẹ gho, e brother mẹ gho. Wọ́n sọ na wu wẹ te, that way, igho ghi gu ẹ na. Nọ ya bu ima die do na, igho ghi gu ẹ, ọ broken nẹ, ya fo. Anyway, anyway, sha, anyway. That was your brother, Leo, je, ọgọ mọ sẹ de. Egi je o, what am I? Rọ gbọ gba na no rule. Ugbe iwẹ hin, wẹ. Ọsẹ bọ mẹ. Wẹ. That wa kira wa. Wa te na wẹ ma sẹ, oye lẹ ju. Wẹ bẹghe wẹ sọ ẹ. Brother is a man, he ain't no power, I know what my brother can do. I know what capable of. Oye rule gbe budo. Oye, mo, oye ko wa la de gbe. Ode, ode liba la wa. Oge ne ma jaji. Wẹ? Ogo time ma jaji. Ogo. Ẹ gha tebọ mẹ yi wa vbe owa na. Hey, I dey look you up, call master. Not that fair with you. Ige wa da wa tamo. Yes, it is. Wẹ? E brother rẹ mi a tama ẹ, emwi ya fẹ ne u ta na ya khama ẹ. In fact, mi a vbe khama sister ba ẹre. E sister ma gbe, e sister ma gbe. Avbe ẹko ma vuọn mwẹ. Ọfian nẹ, ẹ bẹghe wọ fian. That cut me for you. Evba o, owa na. Wọ yan igho nọ na ya lele vbe owa na. Gani fian zẹ nẹ. Azẹ na mu ka Abuja rre, ọ rhie nuẹn nẹ. Te wọ ji ọtẹn na wẹ ma sẹ, wa ẹ nọ do a so oghe. Wa kpa nu owa na, ẹdẹ agbo lelo, wa lelo ekhian. Te na wẹ ma sẹ, ke na wẹ sẹ. Ene esan ni ma sẹ. Iye brother wẹ vbe wọ na gbe o. Na wẹ ma jaji. Oghota. That's why tomorrow, I don't want to do that. Brother Michael. Brother. Na, I te gualọ ọse. Ọse wẹ? Ọjọ wẹ wẹ? Osaiki a tie. I? Osaiki, ọ ke Abuja rre. Ọ ke Abuja rre. So, mẹ wọ yan na wẹ ọre owa ọdafẹn na wẹ ne I sẹ emwa na na. Okay, na true, na true. Avbe ọgba. That bad girl, that wicked girl, well, you know. Bad girl. When we cha le na ta fun la girl. Yes, somewhere. Okay. Na wo wo gha rre. Tama wẹ Erisa, iran gba sẹ ye Abuja. Wọ rhie emwa na. La, la. So, iye family house ima, ukpẹ ya wẹ gbe rhie emwa. La, mudia, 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 mudia. So you pack bread like that. Yeah, ọse mwẹ wa nọ. But wẹ mwẹ ba karata vbene ọ je sha o. Ma ọse mwẹ mwẹ ba karata. So wa mu se te. Kọ la gu mwẹ tama vberriọ. La, la, gu, to wa mwẹ ba karata tama o. Ka vbene uwẹ vbe fẹ ru ẹsin, wa o. La o. Mi, ra ọkpa. Avbe wẹ a ọkpa. Na wa ọse ni friend. Owu du wẹ ugbigbi. Friend, friend like. Owu du wẹ ugbigbi, wẹ ru ka eba. Emianmwẹ wẹ ọ khian gbuo. As in, mi avbe wẹ. Iwẹ mi avbe wẹ, ọ khian gbe odu, ẹ nọ gbigbigbi, ọ khian gbe. I love you. Love you. Ita ba ba karaka. Eri ẹn je ma Abuja. Musanko. Eri ẹn je ma Abuja. They look like dog. Ena rriọ mwa. Hello. Eh? Samantha. Uwẹ? Hehe. Ne I wa tama emwi ọkpa ne u ma rẹn, eh? Arhuọnkpa te mu asọn da ye uwa vbe ọdafẹn ruẹ gbe, vbe ọdọ nene u je ni, ẹ sunu. Yes now. Emwi ne uwa wa ru, mudia nẹ ni gu wẹ guan. Wẹ a wa sẹ evba ni, anybody ne ọ wẹ gia ke iran re, gbele ubi lele anybody ehọ, ọmwa ne ọ rhirhi wẹ ne iran wa, wẹ ne ọ make sure ọmwa ni miẹn ni ha. For what now? Okay, wẹ emwi ne ọ sunu ẹn, wẹ wa dia khẹ mẹ, gu mwẹ ye ẹwọ vbe. Gu mwẹ ye ẹwọ vbe, ma ye wẹ gba khian. Ah ah, ẹbọ na vẹ gui na. Wa mudia khẹ mwẹ, emwi ọ gbele iran. For what? Hello, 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 hello. Ọmọ ẹdẹ tie wẹ ba. Hello. Yes. Wẹ tẹlẹ miẹn. Temi ne uwa ta zẹgiẹ. Ma wẹ gba vbe mwẹ gbe zọ a. Mo vbe dẹ na do woman. To rap that day, I fall in love with you. You wa gba ro wẹ si dẹn, so I wanna do that. Now I can look for you. La ọ nu kue yọ mẹ re. Kue yọ mẹ re. Ba wo wo ghẹ iwinna wẹ ma mu mwẹ atọ. Vbe iran tie ẹghẹ, eke ne ọmwa na ye ẹghẹ Osayuki ye. Ya! Ka ye wẹ re. Ẹmwẹ ni ọ yi mẹ a de become me you, that's why I dey. Understand? So, seven year, leave them alone. But tell me you go na, so me I do you go. Mẹ la ku wẹ kue yọ mẹ la ọ. A ọni ya ghe wẹ na khian wẹ. Ovbi ẹmwẹ ki, ovbi ẹmẹ, a ọni ya ghe wẹ na khian wẹ. Well, it's love, it's love. Love cause me dirty the world. U kere ẹru ẹsẹlẹ yi. No, no, no. I got you now, yeah, for sign of a fashion. Ai kue vbe ẹdẹ te ọdún nene ẹru ẹsẹlẹ rrie vbe odẹ. It's a sign of a fashion. It's a sign of ọmwẹmwẹ. Yeah. Nonsense. Nwa vbe lọghọ. Ọna ziba sẹ Sayuki. Ọna wọ. Ovbi wẹ ne okhuo rre owa, ọmọ sẹ vbe. Ẹ wẹ rre owa, mẹ. Ọmwa ni. U ghi a ta wẹ mẹ mẹ. Ma ọvbokhan Osazuwa ne ọ mu ka Abuja. I do gu ima unu tama ovbi wẹ. Eke ne ọdafẹn mwẹ dee, ma ọnii dẹ egbe ne ọ gha. Ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Wẹ ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Rhunmwuda ọ ma na sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Ẹvbo na, ẹvbo na vbe wa ka. Ọgbẹn iran lẹ, iran lẹ lele. A ghi a gbẹn, a ghi ẹyẹn vbọ na. Mẹ mẹ wa ghe wẹ nene ye mẹ ọgbẹn. I wa bọ la wẹ, I wa khian. I wa khian. Wa ta, wa ta. Wa ghe mẹ ba gudu ẹ. Wa ghe mẹ mama nu mẹ ba. Wa ghe mẹ ma. Ọ ghi wẹ gudu ẹ. Agbada nene nẹ. Agbada nene nẹ. Wa gbada. Agbọn wẹ guan nọ ya rhie ọtọ nọ ẹmwẹ na ta wa tẹ. Ta mo bi wẹ. Madam, imọ ni tẹ gbe mi. Madam, ghẹ, I wẹ ne I tama wẹ, e character ni ma gie ọka Abuja, ghẹ ki ma khọ ẹre yan wẹ. Mẹ ghe na yan wẹ ni ẹbọ mwẹ wa. Madam, to tell you. Ìwé ẹgbẹ́ wa ni mẹ ọta. Wa bọ la wẹ gba ìwọ. Awa okhi. Ọnifẹ. Ẹmwẹ ne a tama wẹ, tama wẹ, ne u dẹ gbe mi. Madam, go and sit down. Get out of this place, idiot. Hey, why? Wa wo hia. A de wẹ do agbọn gbe gaga gaga gaga. Ai, uwa. Ni mẹ tama ghi na fi egbe gbe dafọn. Ah, dafọn. Ah, bi uwa, wa, ah, bi uwa. Baba, la wa gbe gba wẹ ne wa ya gbọn. ma o. Ọ ni khama ovbi mwẹ, ne ọ rhie uwa egbe ọdafẹn irẹn, ne irẹn egbe miẹn. Igho ọghe Osasu wa wẹ nian, ọ na lẹ ghe okpo ye uwa o. Ọ na, ne ọ vbe viọ ne isan gọ ni, ọ wẹ ne ọ ghi vbe rhie uwa. Lare, lare nu ẹjọ, lare nu ẹzẹ gi iran re, iran eva mwẹ, wẹ ne u lare. Osanobua mwẹ, wẹ gha vbe khuan vbe ẹdẹ na. Ha? Ena vbe miẹn ọmọ ne ekhue mu a? Ekhue, a wa wa lare eva o. Avbe osuka, ashawo. Osanobua mwẹ, ha? My boy, Sayuki! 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 Sayuki, ladian! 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 Ma vbe wẹ ne ọ vbe dẹlẹ nẹ, I ka tobọ uwa gha mwẹ mwẹ. U gie mwẹ. Ẹhẹn. A ma ni hin nọ gbọ vbe kisa. Ne u na gbọ vbe kisa, I ma ka tobọ uwa gha mwẹ mwẹ. Ẹ? Emwi wẹ ni wẹ ko wẹ ni wa wọ ta fun wẹ ni. Ne uwẹ gie ẹgbẹe la obọ do wa vbe obọ. Erriọ u ka ẹtin, nọ ni ma na winna mu emwi ọsẹ ma na rhie ada. Emwi ne u da mwẹ vbe na. Ma na miẹn wẹ ohan ma mu rhirhi ma gbe kuọ. Ko mẹ ma yayi wẹ vbe na vbe ya ma wẹ. Mẹ ma yayi wẹ, wẹ akoko wẹ vbe owa. Ọni ọ si ye na na miẹn wẹ a ro vbe nọ sẹ wẹ. U gha wẹ gbe da muẹn. U na wẹ gbe da muẹn. Gbe ti jẹ mẹ. A ma koko mẹ vbe owa. Child of the house. Wẹ yan koko vbe owa. U gba na koko mẹ. Ọni ọ si ọni mẹ na jẹ vbe na. Bẹghe. Egbe ne ọ da fọn mwẹ. Okiekie ẹ khian rhie rhie wẹ, my sister. U khian like emwi ne ọ khian sunu next. Ẹ o, sẹrẹ. Te I wẹ ne I wa huan. Ne I wa huan. Ṣe emwi ne ọ rre ọrhiọn mẹ, gu wẹ ma huan. Gu mẹ. I wẹ ne I wa huan ghe wẹ. U ma na ru ṣe ni. Iran ma wo ovbi ọmọ ẹdẹ. Ije ni je, tama mwẹ ni je. Iran wo mu, iran ma wo ovbi ọmọ ẹdẹ. Ije ni je, tama mwẹ ni je. Ovbi ọmọ ẹdẹ. Ọ do bu ọmwa ne ọ rre egbe wa vbene a na, vbene ima wa ye na, ma ne ovbi owe, uwẹ gu si yọ dọ. A si yọ dọ. Ọ mu igho yọ mwẹ. Ne ekhue mu, ọ mu igho yọ mwẹ. Ọ mu igho yọ mwẹ. Ọ mu igho yọ mwẹ. Ẹ ghi vbe rre ọwẹrẹ na hin. Owa da fọn mwẹ je. Owa da fọn mwẹ je. Wẹ mu. Wẹ mu. Wẹ mu. Wẹ mu. Wẹ mu. Mudia, mudia, mudia. Ọmọsẹde, mudia, mudia. Ẹ emwi ni yo sha. Uwẹ emwi ni yo. De emwi ne u ho? Uwẹ emwi ni yo. De emwi ne u ho? Eh? Wa o. Emwi ne ọ khọ wẹ ne uwa ho, ọni ma kan ni. Wa o. Ọ ma da, ọ na sunu da mẹ, da mẹ, mẹ dọ wẹ mẹ. Ẹgia emwi ni yo. Okiekie khian ma. Ẹ gu ikpe gu ọkhuẹ, ẹ sa mẹ de. Ẹ ma ta. Ẹ, uwẹ bi ban. Ẹ o, uwẹ khuọnmwi na. Wẹ uwẹ na na emianmwẹ nọ. E malaria nọ, tama ivie nọ dukun nọ. Wẹ ma na wẹ. Yọ wa e malaria ni o. Ekhue mu. Ẹ, vbene egbe ma na sa sẹ mwẹ sẹ, vbene te wẹ ya bu ya fi owa, eh? Vbene te wa oni ya fi obọ yọ wa o, eh? Vbene ọ na vbe lẹga mẹ, emwi ne iran ya wa o mi. Ọ gbe iran lẹ, iran lẹ lele vbe do nọ, mẹ. Ayé wo do wa gba ọghe gbo? Ya lẹ ma gba ọghe gbo, eh. Ekhue mu. Ọdẹ, lẹdọ mu kpokpo. Nọ miẹn vbe mu kpokpo wẹ mi lẹ dọ ku zẹ bude. U ma fi ukpokpo wa bi vbe na vbe na bu ya. Wẹ gẹ, iwọ bọrọ wẹ fọ na, wa sa dọ, wa wuria. Wa gbe o, wa. Wa wuria. Wa de ye kua, u san. Sazuwa! Sazuwa! Sazuwa. Ẹ ma ta wẹ tama mẹ na. Ghe Ọmọsẹde gbe amwa nu. Iyo, Sazuwa vbe gbe ovbe. Ẹ o, guy, you get mind. Udin. Ẹ o, uwẹ na ya na fẹfẹfẹ, ọ na wẹ gbe ya rhie fi Ọmọsẹde. Na gbe amẹ ku ne Ọmọsẹde. Oze ya na ro tama ẹsẹ tuẹ. My brother, ah, my brother, you get mind. Awẹ mọ wan. Awẹ mọ wan. Wẹ emwi ne ọ yi. Which kind of one awẹ mọ wan? Yi. Ọ wa awẹ mọ wan ne ọ gbe ọmwa sa yin bu. Awẹ mọ wan, eh? In love. Ọkhọ ni wẹ wa wọn full bottle of Red Label. Okhuo na wẹ mẹ, okhuo na wẹ mẹ okhuo. Ọ gbe ọmwa sẹ full Red Label. Uwẹ ma rẹn. Dọmwa ne uwa ru ne uwa vbe ya dẹ vbe nene emwi na. My brother, Eyi uwa khian ya dẹ abi mẹ, ne ọmọ ru uwa khian ya dẹ. Ọmwa ọkpa ya wẹ dẹ ọmọ ru. Ah. Ọmwa ọkpa vbe ye ọmwa rhọkpa dẹ. Na to do. I ma he ru. A gha nọ Ọmọsẹde, ẹ o, I vbe gbe ya bọ ọmọ yi, ọmọ Osazuwa, I vbe gbe ya bọ ẹre. A gha nọ wẹ, a ma wa, you dey sneak, a li oko a ya vbe gbe ya rrie nẹ. Ah, Osazuwa. Guy, you too get mind. Ọkpẹ ni ke ta ẹvbo mẹ, mẹ ne ọ sẹ uwẹ, mẹ ma gba wẹ. Mẹ ta wẹ wẹ a wẹ ẹmwẹ ọmwa ẹre nọ. Ọghe ne ma ta, emwi ne ọ rre evba, ọ wẹ ẹmwẹ mwẹ, I wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. That's the most. Ẹ wẹ otu vbe gua ta na wẹ wẹ ọ dọ gbe iran mẹ. Ẹhẹ. A dọ vbe ne u ghi ru ne u ta wẹ. Ah, ah. Vbe agbọn ya khọn ba mwẹ uwẹ. Vbe iyuẹ vbe iyọ Ọmọsẹde vbe iran gbinna ba mwẹ uwẹ, ba mwẹ ne u si ye otọ. Ọ na wẹ egbe ya li eko wa ya rrie yọ. My brother. Ah, guy, you too do. Wa ya settle na ya. My brother, ẹ gu mwẹ na kha wẹ emwa ni khọn, iye vbe ima, ọ emwa ne ẹmwẹ wan. Ẹ i mẹ ne uwẹ khan mẹ wẹ, I ma ye yọ ne ẹmwẹ wan. My brother, I wa ya ẹmwẹ wan, ẹmwẹ mwẹ wa gba. Iran khọn iran gbe na, ọ bun iran ni. Ẹmwata. Ọ khẹ iran gbe na, iran gbele egbe ya, ọ ya yọ piaka egbe ya, ọ bun iran ni. Ọna wẹ a ta ye. Ọ ghi ma vbe Ọmọsẹde nọ rrọọ, ne I wa ta ba, a wẹ ọmwa nọ rrọọ. Yes, iran wẹ eni Ọmọsẹde, erriọ a be, I wa be ni ku. Sokpan ọkpa nọ, I vbe rhie ibuẹ zẹvbe ọ biẹ mẹ ni, I vbe apologize. Ovbi ẹdẹ vbe ku yọ, ọ miẹn mwẹ re, then ma wẹ vbe come back. Ẹhẹn, uwẹ ta ẹban na wẹ ọmwa mẹ. Yes, ọmwa mẹ. Rhunmwuda wẹ ọmwa nọ rrọọ, ẹ nọ. So, ne ọ i khọe o, wẹ wẹ, ọ ya ye usun egbe kẹn o, iran yọ piaka egbe iran o, iran gbele egbe uwa yọ o. My brother, obọ iran ẹre ni khin. Ẹ ne uwẹ wa kpa ya wọn Panadol ye iwinna afian rẹrẹ. Ọ vbe nọ ye nian. Uwẹ a khama ima na, ne a wẹ vbe nene igbinna nian. Uwẹ a khama ima, ne iran wẹ vbọ. Ghẹ u make a decision wẹ lẹghe ne u khian ru. Ẹ ne u do a mu ọmwa, do a mu, come dey play game with everybody. Ọghẹnẹ wa ta ne imẹ wa khama uwẹ nian, rhunmwuda mẹ khama ọmwa ọkpa nian. Emwa mwa ni mẹ wa mwa ọnọ ne mẹ vbe obọ nẹ wẹ Ọmọsẹde, ya wa mu igho yọ ni wa rrie la wa as my second wife. Ya wa rrie, yes. Ẹ do yan gha na ya fẹfẹfẹ, ne ya fo. Ya wa rrie rhunmwuda a wẹ ọmwa ni ma wẹ ẹmwẹ ne egbe, ọ wa ye rre evba. Wẹ gele serious wa mu igho yọ Ọmọsẹde o? Ibatita. Eban wẹ guan, eban wẹ vbe okpia na. Kebe mẹ wa ya rẹn wẹ tẹlẹ tẹlẹ, enu wẹ wa ta na kpa kan emwi agbọn wẹ ta ke do a dee. Ah, ẹhẹn, wẹ do kha vberriọ ọ ma nẹ, I'm in full support. Ẹhẹn. Ọ ma do, do a gele a mu igho yọ unu rrie la wa. Ẹ nu na lẹ, ya li oko wa, wẹ ya viọ yọ, ẹ no make sense. My brother, ya wa do ẹ. Ah, okpia hin. Yes, ọ khẹke ne I mudia vbe okpia. Levba sẹ evba ni, as an African man, mẹ te rhie unu okhuo ne ọ rhie ikọn vbe ni rhie. Ẹhẹn. Mẹ te rhie ọkpa, mẹ te rhie eva, mẹ te rhie eha, unu ne ọ rhie ikọn vbe rhie. Ah, mọ kpa ma suẹn wẹ do na ya wẹ, avbe okpia mwẹ ikhuo eha. Nọ mwẹ eva. Ọ wọ suẹn. Ẹhẹn, mọ suẹn. Ah, te ne ọ ghi mẹ na vbe do a la, wẹ, ẹwọn vbe guọ wia ko. Ẹ vbe wia gbe. But ne uwẹ mu ke Abuja ru avọ ni. Brother, ẹ vbe na wẹ, I a rhie okhuo ba okhuo. Ọ wẹ irẹn sẹtin, ọ ghi rẹn vbene ọ khian ọghe emwa agbọn hẹ. Ọ vbe kue yọ, ọ vbe kue yọ, ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn ghi sẹtin wẹ irẹn kue, ẹ, dọ rẹ emwi dọ wegbe a rrie Abuja, a rrie Abuja. Sokpan ọkpa nọ, okhuo mẹ wẹ mẹ a rrie, a rrie rhunmwuda. Ma wẹ Ọmọsẹde, ma wẹ vbe egbe ima. Levba sẹ evba, Ọmọsẹde ọ biẹ mẹ nẹ. Ehia wa si ẹre rriọ. Ọkani. Ẹhẹn. Ọkani khin. Ah. You need to step up your game. Wa stand by your ground, like, enu gualọ ẹre wa nọ, because okhuo ne uwẹ rrie ke Abuja, nene imẹ ya ghẹ, I ma sure ọmwa ne ọ accept Ọmọsẹde rre uwa ni nọ. Irẹn vbe kue rhunmwuda imẹ ya ghẹ. So, ọ ma accept, my brother. Oko. Ọ ma kue yọ. Ọ wẹ ne ọ wẹ irẹn gu gudu ẹki, ọ ghi kpa ne ogudo. Ọ ma kue yọ ghi rre emwi, ọ rrie eke ne ọ rrie. Ẹhẹn. Ah, ẹvbo na ye ma ka ye dẹ. Egbe emiẹn vbe Abuja mu a jẹ do. Ọ wẹ irẹn ghi vbe kue, ọ vbe rre emwi, ọ rrie Abuja nọ kere. Erriọ wa sẹ. Ah, my brother. Do ha, I'm in full support. Support you, my brother. Yo, mo bọ, bia hin. Ibiẹ nẹ. Erha ọmwa hin. No, it's nice, sir. Ah. Please. I want to buy you no more, said, ma vberriọ. Ah, ah. Avbe okpia mwẹ igho, ọ na tẹ mwẹ nẹ sẹ. Igho a rrọọ tẹ mwẹ, ọ ghi mudia yo. No, no, no. Ah, ah. Ọ sẹ do ha, my brother, ghẹ. A wẹ ne a rrie, wẹ. vbe ẹtin wẹ na. Ezọ ẹre ro nẹ, eni ro ni ru nẹ, ọ wẹ, na wo iran gha na ya, ne imẹ na sẹ ọfure yọ. Ọ wẹ, ya ro ne rhie ọmọ sẹ dee, ọ gha ru kha vbe ukpogi na. Yes, as a man, as an African man, mẹ te rhie unu okhuo ne ọ rhie ekhọnmwẹ. Vbene ọ na do miẹn wẹ emwi ya dele vbe yan na, rhunmwuda ọmọ sẹ dee ọkhuo ni kan. Egele wẹ wọn, ẹhẹn, wẹ vbe ni vbe khama wẹ nian, a condition ni vbe ya lele ọghe Osayuki. Ẹhẹn. So, ya ro ni wa rhie ọmọ sẹ dee, ni rhie ba Osayuki. Rhunmwuda ọ biẹ mẹ, ovbi mwẹ rriọ. Eh? I gha sẹtin wa hẹ yọ vberriọ nia. Eh? So, eni ye mama ni vbe ẹvbo nọ ya wẹ, ne wa decide as a man, ẹ na wẹ ne I khama wẹ. Wẹ vbene uwa ya mu egbe, ẹ na miẹn na miẹn iran. Wẹ sẹ ovbi mwẹ Osazuwa, ugbẹn sẹ. Ọvbokhan ne ọ zẹ ẹkpẹti ne ọ zẹ odaro. Sokpan ọkpa nọ, ẹkpẹti ne u sẹ ẹvbo. Emwi ẹkpo rre uwẹ. Uwẹ vbe ọse na tẹ mwẹ. Wa rẹn ne I kha ye, emwi a te ne uwẹ. A wa do mu eni uhunmwu ye uwẹ gua sẹlẹ. U mu eni ye uhunmwu, wẹ ye uwẹ gua sẹlẹ. Ma miẹn ne u mu rre na ghẹ vbe iran tie ye ovbi Abuja ne u mu rre na. Vbe iran tie Osayuki. Osayuki. Eo, obọ ẹhiẹn ne ọ kha khian o. Eo, wa hẹn khian emwa agbọn ẹre. Ye, wa wẹ ne emwa agbọn ẹre. Wẹ, ọvbokhan mwẹ vbe ni hin, erriọ ẹre. Mẹ na ta ban wẹ, vbene I ye okpia hin. Emwi dan ma ye nene vbe a mu vbe eva. Wẹ te fi kugbe, ẹhẹn, ne ọ de mu. So, ọ wẹ irẹn vbe sẹtin, vbene ọ wẹ ne ọ wẹ irẹn gu ugudu ẹki. Ọ ghi kpa ugudu. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ah. Ẹhẹn. Eban wẹ tae, wẹ te vbe determine wẹ, u khian rhie okhuo ne u ka rhie, ruẹ do mwa ne ọ ke a rrie Abuja, do miẹn ọẹn, wa te tama wẹ, wa rhie ẹre ba ẹre. Ọ yọ nọ. Ye ya tama. Ya tama rhunmwuda nọ, ọ furre wa rọ, ne a ya wa end, I sẹtin. Ya tama ẹre. Ọ ma, mẹ vbe ghọghọ yọ. Ọ vbe de vbe yọ ni, mẹ vbe ghọghọ yọ. Rhunmwuda, ọkhan ni ghe ọmọ sẹ dee, ọ ma mwẹ ọkpa ne ọ ru ima ẹre. Ọ ma ru ima khọ dẹ. Ekhọe ọkhan ni wa ma. Ekhọe wa ma. Ọ ma yin uyinmwẹ tosi dẹ. Ọ ma vbe rhan ne udẹ sẹ ẹmwẹ ne ọ wegbe wan ni ọmwẹ. Ọ ma ye rhie ẹso adesu owa, mu igho yọ uhunmwu, iyọdọ iyọdọ tie mwẹ. So, rhunmwuda ọnii, with that one, te ọ khẹke ne u rhie ẹre, mẹ vbe ke yọ. Ọ wẹ sẹ, ẹhẹn, ọna ẹre wa ro ni họn, ẹre ni gualọ na khin, a gua ye vbene a ya miẹn emwi biẹ ọre, I mean, iye vbe ẹtin. A yo ya miẹn. Ehian lele wẹ, iye do gun ẹgbin na vbe owa. Rhunmwuda, a miẹn ọhan wẹ egbe ne ọ ye rọ ni. Ne ẹzọ kan. Yes, yes. Wa gbe kọ iji. Aye, uwẹ sẹ. Ekhue mu wẹ, a? Uwẹ ne okaro, I na ghe wẹ, rhunmwuda imẹ ọmọ wẹ, wẹ ọkpa ọmọ okpokpa nọ. Ekhue muẹn. A ma na gu wẹ guan. Wẹ tobọ wẹ totọ ne u gu guan. Ma vbe iye ne okpia, ma khian ka sara si ẹvbo, ma ya ọbẹghe egbe. U na li eke mwẹ, u na ya ru eke ọvbehe. Vbene ima ye na? A? Wẹ la mwẹ ba ẹre? I ma sẹ ne ọ biẹ nian. I ma sẹ ne ọ biẹ, ọ si ẹre na ya rre na. I ma sẹ ne ọ guẹ guan. Ohan mwẹ muẹn. Ọmọ ne mwẹ ra tọ mwẹ mwẹ a? A? Ọ ma vbe ne ọ sunu, ọ ke do rhie yọ. Ọ ma vbe ne ọ sunu ẹ. Ọ ma vbe ne ọ sunu ẹ. De fi wẹ vbe ne ọ ya sunu ẹ. Ẹmwẹ mwẹ, te ọ vbe a rinmwian mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa rinmwian mwẹ. Mẹ wa bẹghe nẹ wẹ ekhue muẹn. Ọmwa ne ekhue muẹn wa, ukpa wa ya rẹn. Ọ rhie okhuo, ọ rhie Abuja dee. Ọ mu igho, ọ mu yọ uhunmwu, ọ ma rre, ọ ru ehia. U na vbe gbe lieke, u na ya ru, vbe ọ rhie emwi ọkpa vbe rrọọ, ẹ rre agbọn. Ah, wẹ nuẹn. Ha! Osanobua. Ena, ọkpa wa ni mẹ mu ma rre. Ọwọ da fa mu mẹ vbe yan nẹ, orhiọn mwẹ ghi sotọ. Orhiọn wẹ sotọ, vbe u rhie, u ma rẹn ghe orhiọn wẹ ya sotọ. Ha? Orhiọn wẹ ghi sotọ. Ọ wa mwẹ na biẹ. Ọ wa mwẹ na khian na biẹ, vbene u ka biẹ ọghe okaro. Ọ wa mwẹ na na biẹ. U na hanmwa, u na biẹ vbe ọghe okaro ni. Ukpogieva, emwa na, a wa gua. Wa ko gualọ vbene uwa khian vbe agbọn rẹn. Gualọ vbene uwa khian vbe agbọn rẹn. Uwẹ vbene I ta na. Ẹ o, gẹ sunu. Gẹ sunu, ẹ vbe gbe sunu, ọ te gbe gbogbo ẹko gẹ a. Ẹ i nọ, mọ, imọ wa nia, erha bo wa yọ vbe otọ. Mọ, mẹ ra ẹ nia, ya koko, koko, koko vbiẹ rẹ. Imẹ nia, ẹ vbe gbe sunu. U vbe gbe te ma vbe gbe sunu, gẹ sunu. Mudia, Ọmọsẹde, iyẹn mwẹ, iyabọ ne ọ rre wẹ fo ni ghọghọ da kẹ mwẹ nẹ. Wa wa emwi ne ọ ma nuẹn, u wa gualọ speaker ne egbe ma ọkhọ, u kẹkẹ ni ye guẹ la speaker ne u ya ye rubbish ne ọ rre wẹ fo ni. Uwẹ ne u ka mu nọ. Ekhue mu wẹ. U na biẹ ne okpia ne ọ ka mu okhuo. U na dẹ mu ọvbe. Ekhue mu wẹ a? Idu ẹsẹ ti gu wẹ gu. Ọ gha mọ uwẹ, ọ gha mọ uwẹ yẹ. Ọdọ ne imẹ wa ka wẹ ọdafẹn, ọdafẹn. I ghi lele ẹse owa, I ghi wẹ okhuo biẹ. I ghi lẹ na. Rhunmwuda ne ọ biẹ nẹ na, then at the same time, okhuo ni na, ne ọ vbe ta wẹ, emwi ya ru, emwi ya ru, ọ werriegbe iran mwa. Ọ suppose egbe gbe a miẹn wẹ. Ekhu wọ mu mẹ. Uwẹ ọmọ rhọkpa vbe kẹ nọ. Ekhu wọ mu mẹ, ekhu mu mẹ wẹ, vbe a gu okhuo rre. A ye miẹn okhuo vbe nana na wa lala o. U vbe bẹghe okpia ne ọ khama okhuo ni. Ọ dẹ gbe a die do. Ọmọ okhuo ne ọ mu igho yọ ru. U mẹ ti miẹn uwẹ lẹ, u na dẹ gbe rẹ, ne ọ na gie. Irẹn gha gele wa take uwẹ vbene uwẹ wa ta na, wẹ ne irẹn mu igho yọ ru. Irẹn na gele wa rhie uwẹ, ne rhie ọwa ẹse nu khin, ọ dẹ vbe okhuo rre. Tobẹghe ẹvbo ma. I na dẹ gbe rre. I na dẹ gbe irẹn wẹ, ẹko na ghe te ọ ghi ru. Wẹ gha vbe ye ekpa, vbe ye igbinna, vbe ya. Ẹ ma ta nọ, ẹ ma ta nọ. Ìjọba ẹrọ, ẹ na la mẹ bu wẹ, a do wa kẹkẹ nu ẹghẹ. I wa vbe gbe ẹghẹ ni. Ekia nọ vbe mẹ ọhọ sẹ yọ. Muyi! Samuyi! Wẹ wo e na ke to ati moto mẹ. Samuyi! Samuyi! Ọ̀nà gbogbo wa yi mi nya, ẹ? Wa sọ wa ni. Ẹ? Ó dà wọ́n mi láyé. Ẹ gua ni moto. Ẹ gua ni moto. Sazuba, wa vbe ma wa na sha. Iya. muta nene. Mi ka mu wẹ mu nene, ọ ta mu nene. Hello, my people. Na me be this. I don come make I come show una one gbedu wey dey town. Sandra Love TV. Hey, make una go, the latest Benin movie. Una go see am brekete for there. If una never subscribe, una tell who go tell who go tell who go tell who. Make dem run go subscribe for Sandra Love TV. If it's not a hit, we are not involved. Sazuba, wa vbe ma wa na sha. Iya. Ni ka mu wẹ no bi mẹ na. Mario ne wo ya baro lelele. Ọmọ, emwi na kpara ha money. Emwi na kpara ha e. Iran rre. A ma levba iran na ru lelele ọmwa ne mwẹ balu. Eo. Osanobua, Sayuki. Sayuki, emwi ne u gbọgbọ si egbe ẹgbẹ na gbina. Wẹ vbe ya, wẹ vbe ya, wẹ vbe ya. Ọmọ wu. Ọria wẹ mi, ọria na mo, wẹ ti tama mẹ wẹ. Ọwu. Awi. Akerulẹ mu ẹsẹ hospital, ọmọ wu. Ọna wu. Ọna fẹfẹ. Wa wa. Sayuki, igbọfo. U ma tẹga wẹ, u ma tẹga wẹ wẹ. Wa na nian, I ma gu ẹ guan. Ajufia. Wa ke wa ye. Ajufi. Obọ wẹ ni. So that wa ye kan mẹ. I promise you, if you Mudia, this is a murder case. Ọmọ bi ẹ, ọ vbe ye obọ wẹ. Ọ vbe ya gbọmọ kpa. It's a murder case. Ga mu abu efe, bu Festus, boy no. U bẹghe ibọ ne egbe wẹ, iwinna esu. Wa gha iwe, emwi ne yo bi wa tu se go se nẹ. Wa wẹ vbe ya nẹ. A murder case na him, murder case. This supposed to be EBS. EBS. Eni o. How do you feel? Onu. Hey! Mo beg you, èmi ìyàwó, mo lọ. I want you to go in there, pack your things, and leave my Saiki. Hey. Doggy. Sokpan ọmwa ne ọ ma rẹn, ọ ma rẹn ne ọ si ẹre. Iye mwẹ, Sayoki. Ọmwa ne ọ ma da ẹre, Sayoki ne ọ ma rẹn wan. Ọmwa ba wẹ ne ọ wa wẹ. What are you doing? Why you are disturbing me right now, noise maker? Why are you? Ọna ba mama wu. Ọmọ easy na, wẹ ne a ji ẹ. Ọmọ easy. Ọmọ ne ọ miẹn wa wu, wẹ ne ọ wa kpa. Ọmọ ne ọ ji ẹ. Ya wẹ ni Christian yọ ẹ. Gbàgbé, gbàgbé, ah, gbàgbé. Gbàgbé, gbàgbé. Mudia. Baba dile. Imẹ nọ wẹ bọ na. Murder case, murder case. Murder case. Ye. Ọna ẹghẹ ne wẹ ya so, ọna ẹghẹ ne wẹ ya so. Sa ikú ẹgbọn ẹgbọn mi ẹwà. Ibẹghe gha rre emwa na. Ẹ ti ma rre. Baba, bẹghe ọwọ, bẹghe ọwọ, igbọvo ne ọ ma gie okhuo ebe ye owa. Bẹghe ọwọ, bẹghe ọwọ, ẹ. Ọ na ma mu mo fua. Ọ na mu fua Sayuki, Sayuki, wọ do fua. Ẹwọri, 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 ya fi wẹ, ya fi wẹ. Ẹwọri. Anita. Hey, mi fa wa ye. Ko yo. Wẹ te do miẹn. Eh. Ọma o. Okay. Esther. Hey, sister. Nítorí mo la wo lórí rẹ̀, ó dúkú rẹ̀ pé Sister Sayuki gbọ́. Wẹ dẹrẹ ni ọ bẹghe wẹ ebada mwẹ wẹ ọmọ sẹ de iran gha ko ebe. Ena wa bẹghe, ena wa sumọ, ọmọ na wa wu. Ke ne dia de na, ọ ma rhie ya ẹre, eveveve wa viẹ. Ena to lele vbe la wu do gu mwẹ gu ẹbọ. As you can see, I khian sẹtin lele wẹ a rrie evba ni na. I hẹn emwi ya fẹfẹ ne ọ sunu, vbene emwi ya sunu wẹ hiẹn. I khian sẹtin lele wẹ a rrie evba. Ah! La wo wo na. I ya de na, I gha mwẹ yi vbọ. Hey, wa vbe ghi miẹn fan o. Wẹ ghẹ kpo. Nene kene rrie Abuja vbe wa rrie na. E card man na, ẹ rre egbe ọse mama. Sister. Hey. Imẹ te wẹ ọse kankankan wa eva khin. Ẹ o, mudia nẹ o, u te wẹ ọse kankankan ma te khin. Di ma ghi ọse kankankan. Ni do se kaba, ni tie ro wẹ a de si nọ do gu mwẹ, ni do se a ẹ ni lele wẹ. Abi? Sister, wọ guan na bọ wan. Ẹ o, emwi ne ọ rre ọmọ wẹ gbe guan. Excuse me. Sister. La kan dọ. Iye o, sister, ọse dọkhi. Sister, kpo. Iye. Sister, la. Iye, ya vbe miẹn ọse mwa. No one iye guan o. Sister, la mudia kọ, la wo wo, sister, wetin say me, me, na. Ọ gha khuẹ. Wẹ ne uwa Osagiwa. Osagiwa. Wọ miẹn? Osagiwa, ebe ne ọ rhie otọ na. Vbe ọgbẹn mẹ tie mẹ ye sukua. So Osagiwa te uwa do rre emwi kpa vbe owa na rre. Wa rhọkpa ma rre. Ọ rre emwi kpa. Yes na, ọ ghẹ na. Ọ gbẹnnẹ emwa na wo wẹ ne ighẹ egbe okhuo ya gualọ irẹn. Wẹ irẹn rre emwi irẹn kpa nẹ. Eh? Wẹ irẹn wẹ ọmwa esi ẹ i khin. Ọmwa esi ẹ ọmọ sẹ de vbe. Evba sẹ evba, ne ighẹ egbe okhuo ya gualọ irẹn, wẹ irẹn kpa nẹ. Iran mu ẹdagbe irẹn gbọ. Iran ma duọ ni. Owiẹ na. Oko. Osagiwa te uwa do due na. Kọyọ la. Ee, Mọri. Oyi. Kọyọ mẹ. Ọsẹ. Ee. Ọni nọ na hin. Ebe. Ebe. Sayuki. Ebe gu mẹ. Ọ ye wẹ kpa. Emwi ya ne u miẹn ọgbe ye evba. Yes. Eni wa vbe miẹn ne evba la owa. I do miẹn dropping note. And the worst part of it, a ke miẹn Osagiwa do rre emwi. Do ma vbe mama ya do ya rre emwi kpa owa na. Ọ ma kpa ma rẹn vbe owa. Eh? Sọn ya kpa. Ghẹ mwẹ, ukpa ma rrọọ na sọn. Ọfọ ma gu mwẹ vbiẹ. Owiẹ na, ẹdẹ ma egbe si mẹ vbiẹ ọdo, iran do lo ya ye wu. Nítorí ya miẹn iye ẹghọ ọmwa rre. Na gu ẹko ni ẹkun nẹ. Mẹ mẹ ghe ne ya wan sẹ na, ni odo wọn mẹ na. Ah, no, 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 kini hẹn vbe gualọ. Mẹ de Abuja ye ghi mu da na, ye kini mu da na. Eh, ma hẹn. Ẹ gualọ ya ghi. Unu gualọ, unu gualọ vbe kha. Wa hẹn gualọ ba. Ọ da mwẹ o, normally, ọ da mwẹ, at least. Good riddance to bad rubbish. So, eno wa ko ye wẹ kpa ni, ọ vbe ma vberriọ. Ọmọsẹde rre evba na, so you continue to Ọmọsẹde, eh? Ọ ma wẹ sẹ gọ tobọ ẹ kpa. Yeah, so don't need to bother yourself. Ghe vbe a khian, ọ vbe miẹn okpia ne ọ vbe wẹ mu vbe Abuja ne ọ ye odọ na. So you move on with your life. So we gualọ irẹn. You get? Oh, ọ da mwẹ sha o, you might go end up like this, because ọre nọ rre nẹ, because you just need to. Ọre oka ẹgbobọ. Ọ na ye wu vbene iran hẹ na. Well, Almighty, the stigma and all that, not to boy, we are always so. Iran dagha di wẹ na bi. Abẹ iran ta. Ọ dagha di wẹ, abẹ dagha di iran ta. Ọ divorce, ọ. Okay, divorce. Yes. Orhuanmwẹ. Orhuanmwẹ kha. Wa bọ khian. Wa bọ khian. Kadai. Gọe. Ire. Wẹ, ẹmwẹ ke na lẹ egbe rhie orhuanmwẹ ni wẹ. Ọ wa rẹn egbe gba ye mu nọ ma, a de susu iran khin. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne ọ gbe ọmwa sa yin ebo. Eno ikhin Osanobua gbọ nẹ, ọ lọghọ. Ọ vbe ke wẹ a ma sa mẹ yọ ghẹ zọ, ọ zọ. Emọ na vbe eva. Amẹ ke na lẹ egbe rhie orhuanmwẹ ni igho lahọ, emwi rre ba ni lahọ. Ya ru, imẹ i rhe do rinmwian ni lahọ. Owẹ ne ọ ye ọmọ nọ rẹn ọre ọmwa. A orhuanmwẹ ni igho, a lẹ ẹvbo ye lẹ owerriẹ nẹ. A dọlọ, ẹ i ma gualọ, ẹ i rre ba orhuanmwẹ. Ah, eyi ma. Wa tọ ni ma gba. Ọsẹ. Ọ ni ye vbe ta nọ na, ne rhie ba. Ne u vbe la wo. Ene ta, ẹmwẹ ke na na lẹ egbe ni. Ata! Ẹvbo na na vbe ma rre emwa, emwa ma ya na la, ọ vbe kpẹ emwa ni. Ọ ma vbe ye ẹtin. Ọ wẹ evba fila. Emwi ne ọ sunu sunu. Sokpan ọkpa nọ, iyabọ ẹ i ma vbe gua do la oghogho. Vbene ọ ghi ya ye, ne iyobọ wẹ ekhọe mianmian. Vbene ọ si emwi ne ọ gberra. La ye ghẹ. Ọ gberra nẹ. Ẹmwẹ ọmọmọ gha na, ẹmwẹ ọmọmọ. Sẹsẹ kẹta. Ẹmwẹ ọmọmọ nọ vbe nọ tuẹ khare. Wẹ bẹghe okpia, ya partner to this house. Ya partner to this house. Abi wẹ ma bẹ mẹ wa. Wẹ na report mẹ ji mẹ. Wẹ ma mẹ okpia wa na. Wa talọ ma, ayi di ma. Ayi di ma. Jigobẹ. Wa ri uyinmwẹ, wa ri, wa ri uyinmwẹ ra. Wa ri uyinmwẹ ra. Wa gun mwẹ guan. No, wa gba get together, lẹ na ma pu asan. Wa na mọ mwẹ a jo wa mwẹ. Na vbe ni je. Wa gba get together, lẹ na ma pu asan da. Guan, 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 guan. Why? A wẹ evba fi, ọ gele la nẹ vbene uwa ta. Ẹdẹ wẹ na gbe ebe gu otiẹn na rre otiẹn. Ẹ na gbe ebe gu isan na rre otiẹn. Mẹ a wẹ hẹ o, vbene uwa rre na ba. Mẹ ma rẹn, mẹ ya nẹ ẹkpo ọmọ. Ọmọ eva ọre biẹ ne uwa. Vbene ima khọn sẹ ma vbe ruẹ, okiekie iye ke iran la ya. A ghe te ima rre ẹki ghẹ. Ọkpa ne imẹ ra nọ vbe imẹ rhunmwuda mẹ ne imẹ ọta ne imẹ ra nọ vbe imẹ, vbene uwa rre na, ima do wa ka miẹn nẹ vbe iyeke. Abiẹlẹ ne ọmwa tuẹ tuẹ vbe eke ne elẹdẹ na biẹlẹ, ọ lughaẹn nẹ ne ọ wa rhẹ emwi kpa owa rre, ọ rhie owa ọdafẹn ọnrẹn. Aho ẹmwẹ ọmwa ne ọ rre evba ni, ọ lughaẹn. Ọmọ, wẹ mu egbe ne uwẹ ya rọnmwẹ ọdọ a? Ọmọ egbe. Mu egbe ne uwa ya rọnmwẹ. Abakha mẹ na vbe te vbene ọta ni, vbene ima ghe orhuan mwẹ gbinna sẹ, iyeke ima yan na ya ru ne ukpogieva, ma rẹn na dia. Ẹhẹn, Tafiama ye vbe uwẹ. Ọ tae nẹ, vbene uwa tae na nian, mẹ I ya bu uwa dẹ. Ma wa fi kpẹrẹ na, mẹ ya rhie ọdafẹn ẹre rriọ. Nọ ya fi dẹ ukpọn gbuẹ, ukpọn gbuẹ, wẹ miẹn ọgọ na. Osanobua, erriọ vbe miẹn a. Wẹ ne u miẹn accident vbe ikẹgbẹ na, wẹ miẹn ọgọ na. Vbene ọtẹn mwẹ guan desẹn, vbene iye mwẹ vbe guan desẹn. Obọ ọmọ na, u ke viọ ẹgba, wa ru ne erhu, wa ru ne erhu. Ya khama wẹ igho ne ọvbokhan na ye gbe vbe ẹre, egbe vbe ọwẹ. Vbene u miẹn na, akpọnmwẹ na, bẹrẹ ne ọ rhie iviẹn, akpọnmwẹ wu egbe. Irẹn ni igho ni zẹ nẹ, ne ọ ya de ẹtebo. Vbene u miẹn na, ọ gbe ivin sẹ ọfiotọ. Pampers eva, wa gba pampers ọkpa ru irẹn kue. Sokpan tọpẹ ẹre. Wa la ke bise eva ne ọvbokhan na ne u miẹn na, ọ kan. As much as? I tell you. I gu ẹguae, my brother. Wa ma ke bise eva ye nẹ, ọ gbe fo ne u miẹn na. As much as? I tell you. Mọ gbe ma na. Akọn na nọ wegbe, ẹ te wa wegbe wẹ ne Osanobua wa ji vberriọ nọ. Irẹn ni dẹ nẹ chemist. No dey ne irẹn de titebo nẹ, titebo 2.5 per tablet. Ẹ dẹ nẹ dẹdẹ gbe na akọn ya wegbe na. Pampers, irẹn ni igho ni ye zẹ yọ. So igho ya ni ye zẹ yọ, you have to pay me. Ọ ma na ke lele uẹ kpa. If not, ya train ẹ fo nẹ. Tobọ mwẹ ya winna ni, a ya winna. Ọ ku igho gun. So, a hiẹn orhuan nẹ, mẹ rẹn ghẹ ovbi ne ọ tẹn mwẹ nẹ. Vbene u ya guan ibẹghe nẹ vbe wẹ wẹ, u gele rre, u mu egbe rre. I see the decency in you now. Ibẹghe nẹ wẹ, u mu egbe ne a gele do a rrie okhuo. So, I kue yọ ne u rhie ọtẹn mwẹ. But before the marriage list, u ke do rhie ọnii. Igho ni zẹ ne ovbi wẹ is 14 million. Ọmọ na ke do wan sẹ vbene, irẹn ni igho ni zẹ nẹ. This Adika, chemist na do 2.5 every week, ẹ jẹ nẹ. Ọni eji go bẹ. Emi na, igho ne ọvbokhan na ru every day. I ma zẹ igho nẹ is 5,000. Ẹ tẹrẹ mẹ rọ. Bros, rhie 1,000 na ne ọ rhie gẹgẹ gu mwẹ. Owẹ. Sir. Wẹ gha, what? Ike ya na guan. Iye wẹ ti Joseph, iye wẹ ti ọkpotọ. Vbe iran gha ma nọ ta. Wẹ wẹ nọ de mẹ. Wẹ te, wẹ te hia. Wẹ khian mu. 40 million ni wa rhie mẹ. Then ọghe marriage u do rhie. Do mwẹ ebe baro ni tie account number mwẹ nọ, 081 084. Yo, be ba gudu, eh? Ah, wọ́n tún nù nà ẹgbẹ́ mẹ́gọ́ nà zẹ́ à. Wọ́n kò kẹ̀. Ó wìn na. Wẹ kia guan mẹ, orọnmwẹ guan na. Emwi ya ne u ta, irọn ni. Ẹhẹn. Ẹ worry. Ya surprise wẹ. Ẹ surprise wẹ, na wa di. Imẹ Ghana must go, we wa nọ mu ti mu 40 million. I need it. Yeah, what's up? Yeah, okay. Na gbala, na kidnap. Ya, we no kai. Ya, we no kai. Ya di mi. Wẹ sẹ, sa fian gbe. Abo, Jingo bẹ, ba mi chọ dadi. Mi chọ dadi. Jingo bẹ. Jingo la di we. Ọmọ na le ma pa. Jingo bẹ. Ọ te kẹ na, na, pa ki se peaceful. Wa le le ta do wa. Ọghe ne ma ta, wa do gie ọmọ na nọ. Ya mu ọvbokhan na kevbe nẹ, ma ya gba do ya rrie Abuja. Eh? Nọ na ma. Kẹghẹ ne a die rhunmwuda avbe oyan ya na vbe ya, eke na submit application ya, iran tie vbe ma vbe kẹ iran ni. Sokpan avbe oyan ya na gha rre otọ na, ma gu mwẹ na kpa. So, emwi ka wa dọlọ nian ke miẹn wẹ, kpa rre. So, vbene a na miẹn ghẹ, okue yọ nene, ẹ ya mu igho yọ nẹ, ya gbe. Ẹ wo. Ọmwa mwẹ, uwẹ ẹse. Ọ mwẹ emwi ọkpa ne ọ ma i kẹ mwẹ, ne I te mianmian, ne I ma i te nọ. Ẹ rhunmwuda wẹ ọvbokhan wẹ ni kpa, ọ si ẹe wa gha bu mẹ a dee, wa do rinmwian, wa rrie okhuo. Ẹ wo. Ao, ọni mẹ mwẹ. Ẹ wo, rhuan mwẹ. I ka ta sin, I ka ta sin na wẹ emwi ne Osanobua koko gbe, ọ ghi lọghọ ne Zara. Ya! Wẹ ne ma ta, ta, ne ma put asunder. Okoro gbe odoro. Ọmọ sẹ deghẹ Osazuwa, ke otọ a dee iran khin. Iyobọ tafia ni ya rre. Owa ne ọ ma yan, ọ do wa. Ọ vbe rhẹ emwi ẹkpa. Ọmọ do ta wẹ, wẹ, ọmọ mọ rhu owa, ọmọ ya ghẹ. Ẹ vbe rhie ukun vbe nẹ. Wẹ ma rre evba. Erriọ ọta lọ vbọ kẹkẹ. Ẹzẹ jọ ẹn, ọna emwi na sẹ uhunmwu. Erriọ ọta lọ. Because Bishop. Ọma vbene uwa i ta na, wa bo. Wa wẹ sẹ, imọ ni ta wan. Wẹ sẹ ye. Na rhie obọ gberra vbene ima vbe ta na o. Osanobua nọ wẹ, wẹ zọ ni rẹ gbere.